Cerdd o'r enw Bondo, ni'n meddwl am adar y Bondo, ac mae'n gerdd am adar. This is a poem about the eaves of a house. It's called Bondo in Welsh, and I like the accidents in words. That Bondo can also mean bonding, and it's about birds. Bendydd o dan y Bondo, deuddyn sy'n sgwrsio a gwrando, a teiniog bonblin cyd-byncio, Nennau clyd i'm achryno, ein mawl ar wyfysau yno, bendydd yw byd y Bondo. Pa fyd gwell nag yma'n huno, heb ofn ger llaw wrth ddeffro, gwen cymar ar awr blygeinio, cyn i'r dydd a'i wawl fraslunio a'n gwasgar, hyd awr ein clwydo i fendydd o dan y Bondo. I anedd dangnef ar ôl mwstro, daeth pigau eiraid i byncio. Croeso haf mewn brig, a nwylo ei nythaid, bu mynych gyffro neu plu. Cyn un ddadflino a'n bendydd o dan y Bondo. Oes o wyl yw'n noswylio, pa bris sydd i'n llys breswylio, i bob cyw daw gwawr e hedo o raid ar ei hynt anturio. Can ein pader yw plith, fel heno, ein pryder, boed iddo esmwytho, boed bendydd ar nith, ei Bondo.